Chandra Singh Rongpi, Biswanath Karbi Live News Channel CEO Angjir Piaron aphan cholangrem alam ke keklang. Kedamtang Chiti niphai throksi arni pen penang an social media along keklang alam ke Chandra Singh Rongpi inut Biswanath Karbi Live CEO Apomen Mohori Rongpi ahem Biswanath District Balichang Jongthung Kro arong. Chandra Singh Rongpi lake inut Biswanath Karbi Live News Channel CEO alangli amethang ajirpi aron aphan mate amethang Biswanath Karbi Live News Channel along anchor aphan kacholangremdetji aphan kabor-i alam ke klanglo. Bangso alam ke keklang lake apunu ahem dam pen apunu along chingki chethan dam pen angjirpi aron aphan Biswanath Karbi Live News Channel along nangcherap chetodunnon, nangcharlidunnon lapen un an ke kapathek kapare ponji aphan bor-i ponpo pu pen inut angjirpi aron mate apunu asopi aron inut arta ingkoi ra hini aphan ahem dam pen hangarne damlo. Lapen asopi api apo atum ta mesenji bon lapen nesopi thekre dunpo pusi chotoidunlo. Api apo atum chotoidundet pen asopi keklem kedamdun asai chetheklongsi aning arong rentilo. Bonta penang an arnisi aphi Chandra Singh Rongpi abang amethang news channel anchor aphan mate angjirpi apunu asopi aphan amethang ahem along kacholangremji aphan kabor-i alam ke keklangrok ajok asopi abang api apo aphan chethan damdetlo. Chandra Singh Rongpi kethek keha pensi kacholangremji aphan bor-ilo. Nang madu chethandetri, jongsi nangchethandetlote nangpran nang-endetji pusi angjirpi mate apunu asopi aphan kether kehap padoponlo. Bonta ahokpet akangsai kelongji aphan ajirpi abang api apo aphan chethan damdetlo. Bangso alam ke aputhak penang an Biswanath Karbi arat atum social media along chethan phluklo. Labangso alam ke keklang lake Biswanath alongri arat atumsi amethang Facebook along pen penang an pachethang ponlo. Lapen bangso alam ke aputhak kesung kephovek asopi lapen api apo atum penta Chandra Singh Rongpi aphan police arideng lamhoi pudamlo. Bonta Chandra Singh Rongpi abang ahokpet kali pu pen lamhoi che-endetlo. Bonta kesung kephovek atum keduk kesung pen det ajok police case abang puthot chedan un-edetlo. Bangso ajok pensi pini kesung keboi kepho asopi lapen api apo atum kesung kephodet alam ke aputhak kapachethang ponji aphan bor-i padoponlo. Bangso alam ke keklangrok ajok pensi Chandra Singh Rongpi aphan Biswanath alongri Karbi Lammet Amei kongchunbang arpu penta kedamtang Chiti niphai kep arni penke Biswanath longri Karbi Lammet Amei atum mei padoponsi Chandra Singh Rongpi aphan kongchunbang arpu pen sorpon phlotlo. Lapen Chandra Singh Rongpi aphan KCS Biswanath longri penta sorpon phlotlo. Lapen Chandra Singh Rongpi aphan KCS kele anchot kali, ajat asong along tame Chandra Singh Rongpi aphan dimklong keprek pondetji aphan Biswanath alongri KLA lapen Biswanath alongri Karbi arat atum pen kachiningri padoponlo. Bangso alam ke keklangrok ajoksi Chandra Singh Rongpi sitame amethang kachoklem longvek alam ke keklangrok ajoksi methang ahem lapen amethang Biswanath alongri arlo chedo haihedetsi karjuilo. Alangli aphan Karbi aron ateng pen kachingvai ponji aphan ta rong asar amei pen kepha padoponlo. Bonta Chandra Singh Rongpi abang chetongdun haihedet ajoksi haladak arat atum pen Chandra Singh Rongpi aphan boycott pondet. Atheke alangli inut asarmar apiso aso kedothang lapen angjirpi aron aphan kachohangremji aphan kabor-i ajoksi alangli aphan Biswanath alongri along pen boycott pondetlo pusi Biswanath alongri Karbi arat lapen kesung kephodet api apo atum pen nelitum asai hem along birta nangpalelo. Bangso pen ajoksi Chandra Singh Rongpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan kesung keboi kephodet api apo atum pen Karbi Anglong kedo KNCA, KAWJF, KSA, KWA pen chenglok hamphang asong kedo-an atum ta nangcherap chetodunvek tha pusi kachiningri padoponlo. News Desk Report, Karbi Daily News. Kardom solangdo Karbi live do-an nanglitum kacharipon abang pu bang pithan neli kardom pajir-iklo. Pen ako isi nelitum kesung kepho inang ke jo neli sopi Biswanath Karbi live along, alang Chandra Singh Rongpi neli kasopo je neliphan nangtoidun thanponpo pu nelitum aphan nehem abangsi nangkehang ajok nelitum ta ne kasopo kachemathadun thek, kethek ponte mepo pusi nelitum ta aning kachethe apot chotoidun angbong. Laso oso kachomatha kechokche an adin pen lone ta oso nangchethan haihe sitame ne-ik pu amatsi alang kisuman alam ke che-opthip sitame non aphi alang ahem kedam ahut ahem amonit kave aphi laso oso aphan je kachomatha je aron kelangno nei akam si alangli alang laso methang langno kamatha. Lasi laso oso kachepejok bor-i pen kevang aphuthak non netum ta laso alam angbong solangdo Karbi do-an atum ta je laso neli sopi aphan nyai mate laso aduk kapavedetji aphan nyai kapelongji aphan si choningrilo. Lasi so Karbi do-an a-osopi ta je la Chandra Singh nahok le dam nahok le do pusitame majok aso ingjir tame laso logot kachingrai-dunji mate kapedundeji aphan si neli kechoningri. Lasi bhobisot sitame la neli sopi ason aron nangno ba amahang kangting nang abangke majok aso ingjir ta phophet asi kimi lasi nangtum aphan kachoningri. Lasi la Chandra Singh abangphu laso methang nanglo aphan ke Karbi society pen ta adim aklong pekpret si kemeji. Lasi nanglitum aphan neli live do-an na so Karbi solangdo do-an aphan ta neli choningrilo. Lasi neli lam ke la-an si nangtum aphan choningrilo. Kardom.